lan. Craven yn gwneud y can fawr, ond i cyffyrddiad cynta ni'n sal, a mae Williams yn ei dwyni, mae gan Ismael yn bwydo. Williams yn ei tharoi ar draws wyneb y gol, a mae Joe Evans yn gwneud yn wyrthiol i'w clirio hi gyda James Davies mor agos. Ismael, sgiliau da gan yr ysgellwr, ydy yn mynd i fynd am ergyd. Clwstwr y chwaraewyr emeto i gwmpas mae'n cael ei bas at Rushton ar draws y cwrt bach. Mae James Davies yn rwydo, ond mi oedd yna gam sefyll yn erbyn Nick Rushton. Fe sy ar camgymeriad. James Davies yn rwydo, ond dyw i ddim yn cael ei chaniatáu. Met yn tyfu mewn i'r gêm yn yr ail hanner yma. Sodliad hyfryd rhwng Craven ac Elliot Evans. Evans at y postyn pella Lewis Rees. Rees yn ei ffenio i y gyntaf o'r bar. O, mor anlwcus y blaenwr ifanc. Croesiad Elliot Evans yn berffaith at Lewis Rees yn codi'r bêl gyda'i ben, ond yn taro'r bar. O'r agosa ni wedi dod at gol wedi awr o chwarae. McCarthy. Twyllo i ddyn yn dda, McCarthy. A Harry Owen yn mynd am yr ergyd. Ac yna, modfeddi heibio'r postyn gan Adam Roscoe. Wel, hanner cyfle i Roscoe ymyl y cwrt Cosby. Ddodd Max Williams yn stond yn y gol. Maen nhw moyn marcio Roscoe yn agos. Mae'r bêl yn cael ei chrymanu mewn os y gyffyrddiad Chubb oddi ar y linell. Rhyw ffordd rywsut gan y tîm cartre. Ond y gic gornel yn crymanu mewn. Max Williams yn aros ar ei linell. A'r cyfle i Chubb. Ond y bêl yn cael ei chlirio oddi ar y linell. I don't think we did enough with the ball. I think the moments that we did have, threatening moments where we worked the ball into the last third, I think we disappointed with our quality, whether it was the final cross, the final pass, that final decision, which has served us so well really all season. I thought we lacked that today. Clean sheets massive, really important for me, clean sheets. And then, as you say, seven games undefeated, and we just go again. We got the nice one next week, the big boys next week, and we look forward to it. Max Williams in goal, 18 years of age, his first start, a clean sheet. Do you take the positives? Yeah, look, Max is an international goalkeeper. He's played for Wales at the age group, so he's been involved at a Football League club, so he's got good experience. There's no qualms today about putting him in. He's trained really well all season, so no problems at all. Yeah, really pleased with the clean sheet. Obviously, could have been a win. We would have been happier with the 1000th game. But for my debut, clean sheet, very happy.